Baik. Balik lagi kita pada ayat 155. Walaqad 'afallahu 'anhum. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala telah memaafkan para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Ini kenapa? Kenapa Allah memaafkan? Kerana pada para sahabat yang tawallau tu, yang berpaling dan lari, dalam jiwa mereka ada keikhlasan. Ikhlasun niyah semasa mereka keluar dari Madinah bersama Rasul pergi ke Uhud untuk memerangi orang-orang kafir. Ada ikhlasun niyah pada jiwa mereka. Hanya ketika tadi mereka tawallau, istazallahum syaitan. Okey, anda perhatikan ya, yang dijerumuskan oleh syaitan melakukan dosa ni, subhanallah, bukan macam kita manusianya, para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in. Para sahabat, orang-orang yang kualiti imannya tidak ada di antara kita yang dapat mendekati iman mereka. And yet syaitan masih boleh istazallahum syaitan. Baik, para sahabat. Bagaimana dengan kita? Seharusnya kita lebih waspada, lebih takut, lebih ngeri kepada kekuatan syaitan tadi, kemampuan syaitan untuk mislead kita. Kalau sahabat kena, what mau kita? Baik, jadi kita mesti waspada ni. Jangan buat relax saja dengan syaitan. Jumpa dengan syaitan malah baik-baik senyum, tak? Kita mesti deal dengan mereka sebagai treat him as your enemy, Allah kata dalam Al-Quran. Fattakhidhuhu aduwwa. Treat him as your enemy, bukan sebagai member. Para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, keberuntungan, keistimewaan mereka, tiap kali mereka melakukan kesalahan itu segera dimaafkan oleh Allah. Kenapa? Karena mereka ketika melakukan kesalahan itu tidak didorong oleh keinginan semata-mata nak buat salah, tidak. Kerana bukan saja-saja nak buat, kan? Apalagi dijadikan profession, tidak sama sekali. Di zaman kita sekarang ada orang saja buat kesalahan, dan keduanya ada orang menjadikan buat dosa itu jadi profession dia. Kalau tulis dalam borang kerjaya pelaku maksiat, ya dia tak tulislah macam itu. Okey, hanya barangkali kerjaya penari, misalnya, apa-apalah dan sebagainya lah, anda lebih tahu daripada saya. Na'udzubillah min dzalik. Hari-hari melakukan dosa, na'udzubillah min dzalik. Nah, para sahabat bila mereka melakukan taubat itu yang bersegera, artinya tidak berterusan. Kita juga pernah baca surah 3 ayat 135 sebelum ini kita sudah baca. Ketika Allah menjelaskan sifat-sifat orang-orang yang bertakwa, calon penghuni syurga, dan mereka itu has been recognized as a believer by Allah, and yet subhanallah mereka juga satu masa akan melakukan kesalahan. Pada ayat 135, walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dzakarallah fastaghfaru lidzunubihim wa may yaghfiru dzunuba illallah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Perhatikan, dalam satu aspek Allah sedang menerangkan sifat orang-orang yang bertakwa. Hujung ayat 133 itu, syurga yang luas dan seluas langit dan bumi, uiddat lil muttaqin. Okay. Siapa orang yang muttaqin? Dijelaskan oleh Allah. Calon penghuni syurga itu orang yang bertakwa. Sifat-sifat mereka 134, 135. Pada ayat 135, sekalipun mereka ini the pious people, and yet mereka pun akan satu masa mungkin melakukan fahisyah. Au zalamu anfusahum. Tapi perhatikan, Allah tetap menolong mereka. Bila mereka melakukan perbuatan itu, zakarullah, segera dibantu oleh, ditolong oleh Allah, ingat kepada Allah. Mereka ingat kepada Allah, lalu beristighfar. Ya, fastaghfaru lidzunubihim. Timbul regret, penyesalan. Ini orang yang beriman. Jadi walaupun dia beriman, sebagai manusia, satu masa dia akan melakukan kesalahan. Hanya saja bila melakukan kesalahan, terus menyesali diri, meminta keampunan kepada Allah, dan walam yusirru ala ma fa'alu. Hampir ujung ayat tadi.
dan mereka tidak mengulangi lagi perbuatan kesalahan itu. Mereka tidak mengulang lagi. Para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in yang menjadi sebab turun ayat 155 ini. Mereka yang al-firar, tawallau tadi, yang berpaling, sekali itu saja ia berlaku dan tidak pernah diulang kali yang kedua. Ini menunjukkan bahawa para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in benar-benar telah mengambil pengajaran yang sangat penting dalam peristiwa kekalahan perang Uhud itu. Mereka selalu mengingati bahawa kekalahan perang Uhud adalah sebabnya dari apa yang mereka buat, iaitu menyalahi arahan Rasul. Maka dimaafkan oleh Allah. Dan Allah mendahulukan kemaafan kerana rahmat Allah lebih luas daripada kemurkaannya. Tetapi tentu saja Allah tidak akan memberi kemaafan unless kalau kita memintanya. Maka tadi disebut fastaghfaru. Daripada ghafara ada alif, sin dan ta. Istaghfara sudah saya singgung tadi, meminta keampunan. Jadi keampunan Allah ini tidak akan turun, tidak akan datang unless kita memintanya. Fastaghfaru, mereka meminta keampunan. Dan dalam surah 11 ayat 3 pun Allah ada sebut di situ. Yani qauluhu ta'ala, apa bunyi ayat? Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi. 11 ayat 3. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilaihi. Nah, kalau para sahabat seperti itu, okay, bagaimana dengan kita? Dalam satu aspek, ya kita hampir-hampir nyaris tiada hari tanpa melakukan dosa. Tetapi kita mesti segera beristighfar pada Allah dan memperbaiki diri. Sebagaimana para sahabat tidak mengulangi kesalahan yang pernah dilakukannya, maka kita juga harus berusaha meniru mereka. Berittiba' kepada sahabat dalam aspek bila melakukan kesalahan, jangan diulang. Melakukan kesalahan sekali itu adalah manusiawi, wajar. Kerana kita kadang-kadang lalai, lengah, tidak ingat. Tapi jangan diulang kali yang kedua. Ada hadis Nabi yang mafhumnya, yarhamukallah. Nabi sallallahu menyatakan, janganlah seorang mukmin itu kakinya terperosok pada lubang yang sama berapa kali? 2 kali. Sekali itu ma'fu, dimaafkan. Tapi yang kedua ni lain, ini dosanya. Boleh jadi ada elemen purposely dia melakukan itu. Maka tentu akan mendapatkan bukan hanya warning, tapi terus mungkin akan dibayar cash oleh Allah kesalahannya itu. Sama ada di dunia ataupun di akhirat nanti. Jadi kita mesti waspada. Keduanya, janganlah pula diambil angle yang negatif. Allah, Safwan, para sahabat pun buat salah. Ini kan pula itu salah. Cara berfikir macam itu salah. Ada saja ini seorang macam itu kan? Para sahabat pun buat kesalahan, what more kita, brother? Kita siapalah? Dia ambil pula sebagai license, sebagai tauliah untuk melakukan kesalahan. Jangan lupa bahawa para sahabat itu tidak mengulangi. Jangan mengulangi. Apatah lagi, na'udzubillah, memberitahukan pada orang. Tidak boleh. Cukup hanya sekali, wa nastaghfirullah. Segera kita beristighfar kepada Allah, lalu memperbaiki diri. Islahun nafs, memperbaiki diri. Dari sudut ilmu, iman, amal, dan istiqamah, komitmen kita terhadap agama, dan kemudian menyampaikan pada orang lain. Mesti ada perubahan. So, kenapa Allah memaafkan? Karena sekali lagi, niat mereka sebab ada keikhlasan daripada para sahabat dan mereka melakukan kesalahan itu tidaklah sengaja. Walaqad afallahu anhum. Alhamdulillah, kerana Allah itu bersifat afuwun. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni.